jotono dibol kaham media rokno nirok media friends rokno belai ke hambai maru ei short notice o nirok जों kobokmano nirok yasagi oro sofrika belai ke hambai जों tini tiisa ma phaile kika tamni hingkai chini je poila first Kokborok gospel music festival jeng na thungthon than tongmani abo agoi phaimani bagai जों tiisa hai lukurongni thani bwskango ma phaile kika hingkai जों tinini o gospel music festival ni organizing committee ni je singornio je phailijak abo ang poila introduction reirwana erpore जों sama phaking thanglayan ani yagrawo poila tongo chini Kokborok gospel music convention ni president Reverend Dr. Nafurai jamatia tei ani yak sio tongo committee ni no vice president Reverend apurba debbarma chini last tongo Reverend Dr. biswajit jamatia boke chini advisor ni member tei chini ayang tongo Reverend Dr. Jutirmoy debbarma boke advisor chairman tei chini tongo chini senior pastor nirmani debbarma bobe advisor ni member tei last tongo chini committee ni treasurer dikon subal debbarma angkai जों puilao chini president no dororonai bini tam sajaknai tong bo sanabagi jotono khapang yaparo Christmas buskango tongo bisikata tongo jotono Christmas ni khapang tei bisikata ni hamari hamkrai diaye angani kokno raisa siara morok joto sibo tabo December 28, 29, 30, 2025 और साबथामो मामलाई सिका आं थागने दे मामलाई सिका first Kokborok gospel music festival ngani thangi tongo jotono awai ja khasrang laijak hayani baginai tiar laijak rasab nai rok wahai no joto sring laijak tamnai rok wahai no joto sring laijak media rok joto tiar jak ke joto phaichingo no khasrang laijak ge tabo ang jotono kobok jao narokni bumung baksa sopayako rasabnai rokni narokni bumung singno dakti no rohati Christmas ni sikang mankeno sao ngai tei kaisa angkai no o program no sarangani bagai जों joto mothani joto takubuku rokni yakwari chubasu dago tei jotono o festival o music festival ebar 13 jotono toma Christian ya omokheno chini Kokborok gospel music festival joto phaibedi jotono no जों नाम sogo subrai Jisu Kristo ni mongoi omono mamlaisi sikang जों omhai panda khlaina thangi tongo subrai Jisu ni hafang ni bagai chinghasani bagai tei bo जोंनो asuk jora tui phaibani bagai dai bono hambai rwlaiyani jotono जों phailinai o sabtham जों oro thuna nangkhe orono thulainai thuna nangnai rok sekangbairano saholai angkai जों oro chajanai nungjanai jotono जों tiyar khlai ruwa juga khlaijak जों nabo
Noroni wana nikri. Tabo ang koina usuman ingake o samno sarang layan ibangidai jang jotono yak palong layan suri layan yak pari subrai Yesus Kristus suduman jarapi jang yak pari subal layan amo jotoni sini komiti ni sinia dari bangga ang jotono kapang yak pari o kobomuno kobogo jotona habai Satu benefit now technical person. Elbejos chairman. Okay, sir, còn quy định cái này thì hướng đi xảy ra ông organizer satu organizer tunai Oh, sana. okay ang masa Nah, ang masa okay. jotona hambai lam sogo subrai Yesus Kristus ni mongoi sang Kokborok Gospel Music Festival ni committee of Kokborok Gospel Music Convention o convention ni committee ni bororo chengoro sumajar kai cheng sekango Khumulwng Academy ni ground noklawo klayani tongwani o pandalo aikana serai rok no wan subui serengi tongpene rok no wan subui jeng Yakhili Academy ni noklawo ground jeng sewi langka ke arono jeng joto bai malai bene arono jeng kaitana hambai lai hambai oh salwa sakale sapina sanai ke sanai dor salmari 28 29 8 30 2025 jeng aro jeni festival lete kaile jot kono lamsuk subrai Yesus jotono kaham kereng tongbai jas amen sento kharok sai chi 10,000 chen target tongo jeng khatoi bu tongo 10,000 ni bara kono kaiba aiba aset songlai tongta now subrai Yesus Kristus ni Mumbai jotono no khulumbo te ani khakaham sahoro ini o media takugrok ni buskango Kokborok Gospel Music Festival no songsanai committee ni khoroksa adongei ang kopthaisa thaini sanai awani sekang sanai sini Reverend Dr. Nafurai to sakha o ter fainai 28 to 30 December 2025 o Yakhili Academy ni ground dong nai hinai sekango Khumulwng Academy ground dong na hini kop nglai mani haifano technical difficulties tongmani bagai sang aro khlayawi Yakhili Academy ni ground sekha jorato aginia jorano tongo aw angbo khoroksa dongei jotoni phaisingo okobogno haino hai safiro muitu khlairi diwo te kobogo tamkai Kokborok Gospel Music Festival eba tero norok borok joto takubukhoro phaijai ei aboni bagai surinani khakaham yafarnani bagai komobungbo te kaisangkai जों terno khlaina bagai
tiarunglaima thaglaya tiarunglaino tongo kobokmabo thaglaya tongo kobokmabo thaglaya tak norok media ni bororok bo chubai tongo ang khakao je norok ni chubasuni tei obotebo kaham kai awainai bororok sinai khananai khatungma phainai teya jorapro phayei a ternotebo naithok tongthok nani bagi tisanai hinai ang te thaisa ma khursa phiro जों o terno khlaima bisingtei Kokborok bai kaitor lobi rosabjakma Jisu mungo abo sampa hakchal Tripura hani kuna kuni joto jagano thangi sogi thong tei जों pal baksa kuthumbai kaitono जों lobi manani sini President Reverend Dr. Nafurai Sakha je aro tuma poito khainai tuma poito khaya akogya yaba जों Kokborok bai sanai khananai Kokborok bai rosapnai emonki Kokborok dofani borok yaphano Kokborok bai rosapnai ba rosamungno pusinai khananai borokbo phaimano जों abohai taku bukhoroknobo lamsogo boroknobo जों yasak sogo ang khakao tamkai जों Tripura hao obohai ter tabungno puila khlaina thang tongmaba norok borok jotoni chubasu khakaham yapharmani tui kaitoni hamari khairungma bai Jisu mungo जों o samungno khlaimannai abonang khatungo tei tabu jora hingkai au bisini kokno sana thangkai जों te salni salthani yagulono जों sini bisi kaisa to tring bisi hanya thanglai tongo te kaisa hingkai Christian era 2025 pai 2026 o thangna nai dong kajei o bisi kotalo जों jotoni thanino Jisu mungo sini khakaham yapharo au ang nusuja saino muthago haino hai jotono khulma yaphari khakaham yaphari ani kok changmono muthaka hambai jotono te waisa khapan rukhiyo yafar jao Christmas ni train ni tei bisikatal te kaisa Christian bisi ni khapan rubai jao jotono sinio tero rasamung ni tero music festival Tripura ni bo phailai dino Tripura ni phataro tongnai rok India ni phataro tongnai rok suduno phaibijari hinai जों kobok jao norok bahaino kaitono lobui hambai dalai phaidi norok phaibike जों busuk tongkhlaino joto tongkhlaino chini borok ni asuk dora angkha phataro sudono India ni phataro sudono sogoi baikha abo joto subrai Jisu khaigoi ani bagai जों jotono hambai dalai phaibijari kaito jotono hamari rathon subathen asugno hambai Kokborok Gospel Music Festival ni Jutirmoy oh batai mungga na ina Tripura hakni joto sapno samai ahnya puni kaitano lomba humreo jodarkan agi sebagai batai mungke जों batai mungno sakhamo amokhe festival si tersi tero ma joto phainita जोंवा termoni wa mela sina nge joto thangoi na ro Christian tei nanglia serai okra nanglia joto phainita ya sudah terbalik ter baru bersama rok selo selek pani nake mutu jong bakol bali bersama ngoi kam sebenarnya rasabnai ro gospel music gospel koktuma ka hampi mano pine rasabnai ro boro jani jabu mu horbai ka singno joto ro horbai ka yo baksa sia de engkha eba
Kokma sok sogya sogya ni bai khnalia hai ro denka hani mai bak sake sokhya ko bangya banglia sokhya ko Tamu kau kau kena lagi. narago tamu naraga Pas kalau resamu no kari, kalau batai kuni banyak aru kerja. e phalno ro tonai e ke bater musang yang ni ble Aru paksa banyak kerja mana. Kalau kep kerana bagi kontak nomor juga. e razak to secretary by contact lakin ka about e bo mai contact lakin kop bangya fighting ta ter sing ke ba to no phalis ni ble aida pai nei we tong sinai phal nei we tong sinai hai nai phene we tong sinai rasab nai ro we tong sinai ode pono tong sinai ble aro ter ba Kamu sudah sampai di negeri apa ni aku kecil di pasti di sini dah nanti di berada pada orang berlaku. Bipra ni fataro India ni fataro pono hai nei ke fight Sini je media teh je proses ni tongkar. Abo Bangla lesugu suika. Ini berok ano kontak ke berok je Kokborok gospel noto sungguh sabo sung participate di kaiman apa ni. Angkai angsal katangi kami yang ni bandar organisasi tu padi. Ini rok orang yang participate kaiman itu cengai loge disional log lain. Angkai berok mungloka angkai sung invitation letter berok orang nota. Ini invitation letter away High Commissioner India ni je Dhaka tongayar request letter awak sung visa berok nak jena allow kaya ni tu. Ini berok tabuk sung invitation loh mana pode berok visa apply kaya tunggu visa makai berok gua participate kaya kan berok soijon Bangladesh. Absung nak. Jadi total singer siapa tu sung je already renowned singer abrok tu tongon no 15 to 20 jon erpore bo cerai tahu ketal resap nai dong borok total milui sung muti around 50 singers amah dong sung collection mangka nge arun yo sudo solo tongnai duet tongnai choir group tongnai amah ke sung abo khlai ta program silo ba je convention je Kokborok gospel music convention abo Swrangchati all denominations all organizations je Tripura hawo tongmani abono joto milui Swrangchati mani ge abo jar organization jar denomination no jar program December no especially the Christian service ge apne bagai se tarik nai tu gei ain December Christmas bolai tro and New Year bo phaya sikhang abo ma jaro khasung tarigoi suitable dates jeng nai tugoi arni fix khali kata jeno joto no attend khemana ja abo his tarik date fix Last question today, sir. Scanner kaisa no ka. age abo jara free will donation ekdom sak bokhabai musungai jara donation rimanai boro rina musungai boro scanner scan khaioi boro donate khemana এই আবো গেছেন আবার মানটা গেছেন আবো যত জায়গাও সিনি কমিটির মাধ্যমে ডোনেশন বাজেছেন আবো খাইজা রিকোয়েস্ট খাইজা যারা অনলাইন নাই আবতি রিমান্ড করেছেন আবো রিমান্ড